El viento árido del desierto, un lamento perpetuo, flagelaba con insistencia la vieja lona de su carreta, tejida por hilos deshilachados que parecían gritar silenciosamente bajo el sol inclemente, una banda sonora constante para la rutina vacía y sin promesas de Caleb, cuyos días eran una sucesión monótona de polvo ocre y silencios sepulcrales, donde el peso de cada tiro disparado en el pasado se asentaba sobre sus hombros como una yunta de hierro oxidado, constriñendo su respiración hasta dejarlo sin aliento. El aroma de la tierra seca, penetrante y áspero, se mezclaba con el sudor rancio de su propia piel y con el persistente hedor a un arrepentimiento tan antiguo como sus botas gastadas, el único perfume que su existencia solitaria conocía, un recordatorio perpetuo y sin piedad de todo aquello que había sepultado bajo el manto indiferente de la memoria, esperanzas y viejos fantasmas. Pero aquella mañana, cuando el sol apenas comenzaba a calentar las piedras, un grito desgarró la quietud agostada, una astilla de pánico puro que venía del rancho vecino, arrastrada por la brisa. «Por favor, de nuevo no», imploró una voz de mujer que vibró, rota y desesperada, entre las maderas crujientes de la empalizada. Desde la colina donde su campamento provisional se asentaba, Caleb entrecerró los ojos. La figura del ranchero recortada contra el cielo azul furioso, el chicote en alto, la mujer ya caída sobre la tierra dura, un cuadro que se grabó en su retina con la crudeza de una cicatriz. El revólver, un apéndice más de su brazo, saltó de la funda de cuero casi por instinto, frío y pesado, anticipando el desastre inminente. El estampido solitario de su revólver, una detonación seca que se disipó en la inmensidad del valle como un eco prohibido, no solo había abatido al agresor, sino que había sumido al rancho entero y, en cierto modo, a la conciencia de Caleb, en un silencio aún más denso que la propia polvareda suspendida en el aire, un mutismo cargado de un miedo gélido que se instaló bajo el sol implacable, quemando no solo la piel, sino el alma hasta sus cimientos más profundos. La culpa, ese monstruo adormecido que había arrastrado consigo por tantos senderos olvidados, despertó ahora con una ferocidad renovada, aferrando su garganta con garras de hierro, apretando cada fibra de su ser hasta dejarlo sin aliento, suplicando por una redención que, en lo más hondo, sabía inalcanzable y vana. Se preguntó, con una amargura que le corroía las entrañas, si la efímera libertad que prometía el derramamiento de aquella sangre ajena traería consigo algún tipo de paz, o si, por el contrario, lo hundiría aún más en la profunda ciénaga de su propia maldición, en un círculo vicioso de violencia y remordimiento del que parecía imposible escapar. El silencio post-disparo era más opresivo que la sequedad, cargado de un penetrante olor metálico, a pólvora y a vida recién segada. En ese preciso instante, como surgida de las visiones febriles del desierto, la figura oscura de un extraño a caballo apareció en el horizonte lejano, cabalgando con una lentitud deliberada, una mancha que crecía inexorablemente en dirección al rancho. Caleb sintió una punzada fría, helada hasta los huesos, la certeza escalofriante de que aquel secreto, antes suyo y del desierto, no sería solo de él, sino que la tierra misma y quizás ese enigmático forastero conocían demasiado y se cernían como un halcón sobre su destino con ojos hambrientos. El eco metálico del disparo vibró en el aire aún cargado de pólvora, una nota disonante que se extinguió lentamente en el vasto silencio del desierto, dejando tras de sí un vacío que era más pesado que el mismo estruendo. Caleb, con la mano aún humeante aferrada al revólver, sintió el frío escalofrío de una decisión irreversible reptar por su espina dorsal, mientras sus ojos, vidriosos y distantes, se posaban en la figura inerte del ranchero, desplomado sobre la tierra reseca, un charco oscuro expandiéndose bajo su cuerpo como una mancha indeleble. La mujer que hasta hacía un instante se debatía entre la súplica y el terror se había quedado inmóvil, una estatua de carne y hueso, su respiración entrecortada y ruidosa, el único sonido aparte del insistente latido de su propio corazón, que ahora retumbaba en sus oídos con la furia de un tambor de guerra. El olor acre de la pólvora
se mezclaba con el hedor de la sangre y el sudor, un cóctel nauseabundo que le arañaba la garganta, mientras la imagen del jinete en el horizonte, ahora un poco más grande, un poco más definido, se grababa en su retina como una profecía ineludible, una presencia fantasmal que venía a reclamar su parte de la tragedia, a desenterrar secretos que el polvo del desierto había prometido guardar. Cada brizna de hierba seca, cada guijarro bajo sus botas, parecía ser un testigo mudo de su acto, y el sol, implacable, quemaba la piel de su cuello, no con el calor del día, sino con el fuego de una culpa renacida, avivada por la inminente llegada de lo desconocido. El galope del caballo se hizo cada vez más discernible, un ritmo constante que prometía la ruptura de la precaria paz y el advenimiento de una confrontación inevitable, sus cascos levantando pequeñas nubes de polvo dorado que danzaban en el aire como espíritus errantes. Caleb observaba la figura que se acercaba, su silueta dibujada con una nitidez creciente contra el lienzo azul pálido del cielo matutino, cada fibra de su ser tensa como la cuerda de un violín a punto de romperse, su mente un torbellino de escenarios posibles, cada uno más sombrío que el anterior. ¿Era un alguacil que venía a cobrar justicia por un crimen recién cometido? ¿O acaso un simple viajero extraviado que, sin saberlo, se convertiría en un incómodo testigo de la macabra escena? La mujer, finalmente reaccionando a la inminente presencia, se encogió sobre sí misma, buscando refugio en la sombra proyectada por la carreta, sus ojos fijos en Caleb con una mezcla indescifrable de miedo, gratitud y una desesperanza que le roía el alma, como si supiera que la intervención de Caleb, lejos de liberarla, solo había encadenado a ambos a una nueva y más compleja penitencia. El polvo levantado por el caballo del forastero, que ahora cabalgaba a una distancia donde los detalles de su vestimenta comenzaban a ser visibles, se posaba sobre el rancho, una fina capa que cubría el cuerpo del difunto y el alma de Caleb, anunciando una nueva era de incertidumbre, una que no tardaría en desenmascarar las verdaderas intenciones del recién llegado, y con ello, el destino de todos los presentes. El jinete, ahora lo suficientemente cerca como para discernir los detalles de su figura, no traía insignia alguna que delatara su oficio, más allá de la austeridad de sus ropas y la pericia con la que manejaba las riendas de su montura. Un hombre curtido por el sol implacable, con un sombrero de ala ancha que arrojaba una sombra impenetrable sobre sus ojos, ocultando cualquier atisbo de intención. Cada pulsación en las sienes de Caleb resonaba con la cadencia de los cascos que se acercaban, un tamborileo grave que parecía sincronizarse con el latido frenético de su propio corazón, mientras su mente se aferraba a un delgado hilo de esperanza. Quizás era un simple viajero extraviado, un alma solitaria sin interés en las miserias ajenas, pero el presentimiento era amargo. La intuición le gritaba que el destino, con su ironía habitual, no enviaría a alguien al rancho sin un propósito. La mujer, oculta en la penumbra de la carreta, sollozaba en silencio, su cuerpo convulsionándose apenas perceptiblemente, una frágil marioneta de miedo y desamparo. Sus ojos, empañados por las lágrimas, buscaban los de Caleb con una súplica silenciosa, un ruego mudo por protección que se anudaba en la garganta del hombre como un lazo corredizo, atándolo aún más a las consecuencias de su acto impulsivo, al cuerpo inmóvil que ya comenzaba a ser cubierto por las primeras motas de polvo del camino. El jinete, con una lentitud deliberada que estiró los segundos hasta hacerlos insoportables, detuvo su caballo frente a la cerca carcomida del rancho, y el silencio que siguió al cese de los cascos fue más denso y sofocante que el calor del mediodía, un silencio cargado con el peso de la muerte y la incertidumbre. Sus ojos, finalmente desvelados bajo el ala del sombrero al descender de su montura, se posaron primero en el cuerpo inerte del ranchero, un instante fugaz de reconocimiento que se transformó casi al instante en una mirada penetrante hacia Caleb, quien mantenía el revólver enfundado, pero con la mano derecha rozando la empuñadura, tensa y lista para cualquier eventualidad. Luego,
La mirada del forastero se desvió hacia la figura temblorosa de la mujer, cuya presencia era un eco de la violencia que acababa de ocurrir. No hubo palabras, ni siquiera un gesto de sorpresa o condena, solo una quietud ominosa, un estudio minucioso de la escena que parecía absorber cada detalle, cada olor a pólvora y sangre seca que flotaba en el aire estancado, mientras Caleb contenía el aliento, esperando que la primera sílaba de aquel extraño decidiera el rumbo de sus vidas en ese desolado paraje del viejo oeste. El forastero, un monumento de cuero y polvo bajo el sol inclemente, dejó que el silencio se estirara, se tensara hasta volverse un alambre invisible alrededor de las gargantas de Caleb y la mujer, un silencio más opresivo que el propio disparo que aún resonaba en sus oídos internos. Sus ojos, antes fijos en la escena del crimen, se movieron con una lentitud exasperante hacia el horizonte desértico, como si buscara una respuesta en la inmensidad parda, o quizás solo estuviera disfrutando del tormento ajeno antes de revelar su mano. Caleb sintió el sudor frío escurrir por su espalda bajo la camisa pegajosa, y el peso del revólver enfundado se le antojó una extensión de su propia culpa, un hierro candente que no podía soltar, ni tampoco usar sin invocar más sangre sobre esa tierra ya manchada. La mujer, apenas un jadeo contenido a su lado, había encogido aún más su figura, un manojo de temblores que apenas se atrevía a respirar, su terror palpable, un olor amargo que se mezclaba con el hedor metálico de la pólvora y la sangre seca que aún se aferraba al aire. La espera, cargada de un temor ancestral, se prolongaba mientras el forastero, sin un ápice de emoción en su rostro curtido, llevaba una mano a la cantimplora de su silla, un gesto tan mundano que resultaba grotesco en la solemnidad de la situación, cada movimiento deliberado, cada músculo de su brazo una advertencia silenciosa. Finalmente, el eco de un sorbo de agua rompió la quietud, un sonido sorprendentemente fuerte en el desierto, y el forastero, con una parsimonia que a Caleb le taladraba los nervios, guardó la cantimplora antes de hablar, su voz áspera como el papel de lija, pero extrañamente carente de urgencia. «El desierto, muchacho, tiene una memoria larga», dijo, sus palabras apenas un susurro que el viento pareció llevar y traer con burla, sin mirar directamente a Caleb, sino fijando su vista en el rancho devastado, como si hablara con la propia tierra. «Demasiados secretos se entierran en esta arena, pero no todos permanecen muertos». Una punzada helada recorrió a Caleb al escuchar esa velada advertencia, la sensación de que aquel hombre no era un simple viajero perdido, sino un heraldo, quizás de una justicia implacable o de un pasado que no podía eludir. El sol, ahora en su cenit, caía a plomo sobre sus cabezas, calentando el acero de su revólver a través del cuero y recordándole la decisión irreversible que había tomado, el hilo delgado de la culpa que lo ataba a ese lugar y a esa mujer. El forastero, sin esperar respuesta, se acercó al cuerpo inerte del ranchero con pasos medidos, como quien examina una plaga, su sombra alargándose sobre la arena roja, un presagio inquietante en la soledad abrasadora. El forastero se arrodilló junto al cuerpo inerte del ranchero, sus movimientos lentos y deliberados, desprovistos de cualquier signo de prisa o piedad, como si la muerte fuera un espectáculo familiar para sus ojos curtidos por la arena y el sol. Caleb, desde su posición elevada, lo observaba con el corazón latiéndole desbocado contra las costillas, cada músculo de su cuerpo tenso, listo para reaccionar a una amenaza que aún no se manifestaba claramente, pero que sentía en el aire denso y polvoriento. El sol, implacable, bañaba la escena con una luz brutalmente honesta, revelando cada detalle del rostro inexpresivo del desconocido, cada pliegue de su ropa polvorienta. No había en él gesto alguno de sorpresa o desaprobación, solo una observación fría, casi científica, mientras su mirada se posaba brevemente en la herida fatal del hombre caído, el charco oscuro extendiéndose lentamente sobre la tierra reseca, antes de recorrer el entorno con una curiosidad insaciable, como si buscara algo más allá de lo evidente, una historia oculta en el polvo que el viento se empeñaba en borrar. Caleb sintió un escalofrío que no provenía del viento seco,
sino de la certeza de que este hombre no era un observador pasivo, sino un interrogador silencioso, un juez del páramo que ya había emitido su veredicto sin pronunciar palabra. La culpa, que había sido un susurro distante, ahora rugía en sus oídos, mezclándose con el crujido de la madera del rancho bajo el calor y el gemido ahogado de la mujer, que aún no se había incorporado, un recordatorio viviente del crimen que lo había atado a este instante insoportable, bajo la mirada penetrante de un desconocido. Después de un examen que pareció durar una eternidad, cada segundo estirado y pesado como la soga de un ahorcado, el forastero se irguió lentamente, su figura recortada contra el horizonte como un monolito inescrutable. Sus ojos, antes fijos en la tierra, ahora se levantaron para escanear el rancho, deteniéndose apenas en la mujer, que comenzaba a removerse con un gemido apenas audible, un eco de la brutalidad reciente. No hubo palabra alguna, ni un gesto de consuelo o interrogación dirigido a ella, solo esa mirada penetrante que parecía perforar la misma alma del desierto, extrayendo sus secretos más profundos. Luego, con una parsimonia que le crispaba los nervios a Caleb hasta el punto de la ruptura, el desconocido giró su cabeza, y por primera vez, sus ojos, oscuros y profundos como pozos sin fondo, se encontraron directamente con los de Caleb, a pesar de la distancia que aún los separaba, una brecha que se sentía cada vez más pequeña. Una comunicación tácita, fría como la muerte misma, se estableció entre ellos, un reconocimiento sin palabras que dejó a Caleb sin aliento, con la boca seca y un sabor metálico en la lengua. No hubo acusación explícita, pero el peso de la mirada era más contundente que cualquier grito, una sentencia silenciosa que resonaba en el aire caliente y quieto, prometiendo una justicia ineludible. El sol ya empezaba su descenso, tiñendo el cielo de naranjas y púrpuras, pero la luz no traía consuelo, solo prolongaba la sombra del forastero y la carga inmensa que Caleb sentía sobre sus hombros, una condena impuesta no por la ley de los hombres, sino por el destino inescrutable que lo había alcanzado en este rincón olvidado del mundo, con la mujer todavía gimiendo débilmente, la imagen de su sufrimiento grabada a fuego en la memoria de Caleb como un testigo eterno. La respiración de Caleb se detuvo abruptamente, el aire de la tarde volviéndose denso con un polvo ocre y una sensación palpable de juicio invisible que se cernía sobre él desde la distancia. Podía sentir la mirada del extraño como un peso físico, un yugo invisible que lo oprimía desde el centro de la tierra quemada, un calor sofocante que nada tenía que ver con el sol poniente. Los gemidos de la mujer se volvieron más distintos, una queja baja y gutural que rasgó el manto de silencio que había envuelto el rancho, atrayendo la atención de Caleb por un instante. Un respiro efímero de la presión del forastero. Una necesidad desesperada, casi un instinto primario, lo invadió, urgiéndolo a comprender las intenciones de aquel hombre que se mantenía impasible, una silueta oscura y formidable, como una estatua tallada en sombra y determinación inquebrantable. El silencio se rompía solo por el lamento constante del viento árido y el tenue crujido de la silla de montar del extraño, sonidos que, en lugar de aliviar, amplificaban la tensión, tejiendo una red invisible alrededor de Caleb. Su mano se cernió instintivamente cerca de la empuñadura de su propio revólver, un gesto nacido de incontables encuentros desesperados y decisiones tomadas en fracciones de segundos. Sin embargo, ahora se sentía inútil, un mero atrezzo, incapaz de ofrecer consuelo o protección contra la inevitabilidad que presentía. El sol continuaba su lento descenso, tiñendo la escena con tonos de naranja sanguinolento y púrpura, magullado, haciendo que las sombras se estiraran largas y distorsionadas, como espectros danzantes que reflejaban la profunda inquietud que retorcía las entrañas de Caleb, quien se preguntaba si este era el precio final de su intervención, un ajuste de cuentas entregado por un juez silencioso en medio de la nada, con solo el vasto e indiferente desierto como testigo mudo de este drama que él, con un solo y desesperado disparo, había puesto en marcha. La mujer, con un gemido grave y prolongado, que esta vez rasgó la quietud con una fuerza renovada, finalmente logró impulsarse,
sus manos temblorosas aferrándose al polvo y a las tablas astilladas del porche. Sus ojos, grandes, vacíos y aún desenfocados por el terror y el dolor, escanearon la escena con una mirada ausente, como si el horror que acababa de vivir no hubiera terminado de registrarse por completo en su conciencia, ni la ausencia definitiva de su verdugo. Su mirada, todavía nublada por el impacto del sufrimiento y la confusión, se desvió del cuerpo inerte del ranchero, pasó por la silueta amenazante y misteriosa del extraño a caballo y aterrizó con una extraña fijeza en Caleb, un destello de algo ilegible en sus profundidades, una mezcla de gratitud instintiva por la liberación, o quizás un nuevo tipo de miedo, más sutil y helado. Caleb sintió una nueva oleada de desasosiego, una comprensión amarga de que su acto de heroísmo desesperado no había simplificado en absoluto el laberinto de sus circunstancias, sino que lo había enredado aún más en una red impredecible de consecuencias que se extendían como las sombras del crepúsculo. El extraño, rompiendo por fin su prolongada y enigmática vigilia, desmontó de su caballo con una gracia fluida y casi felina, un movimiento que hablaba de años de vida en la silla de montar, sus espuelas tintineando suavemente, un sonido metálico que pareció resonar con una intención ominosa en la luz menguante, cada eco un presagio. Con un paso lento y deliberado, se dirigió hacia el cuerpo del ranchero, su atención fijada de nuevo en el hombre caído, como si buscara respuestas o confirmaciones que solo los muertos podían proporcionar, dejando a Caleb y a la mujer suspendidos en un momento de vulnerabilidad compartida y profunda incertidumbre, bajo un cielo que ahora se teñía de un azul profundo y casi morado, presagio de la noche que se cernía implacable sobre ellos y sobre el rancho. El extraño se arrodilló junto al cuerpo inerte del ranchero, sus movimientos medidos y pausados, un examen meticuloso que se extendía en un silencio sepulcral, roto solo por el susurro casi imperceptible del viento entre las maderas viejas del corral y el latido desbocado en el pecho de Caleb, un tambor de ansiedad que resonaba en sus sienes con cada partícula de polvo que danzaba en la luz menguante. Los dedos enguantados del forastero trazaron con una delicadeza escalofriante el contorno de la herida de bala, su mirada penetrante absorbiendo cada detalle, cada matiz de la sangre seca y la pólvora quemada que se aferraba a la ropa. Una frialdad profesional que despersonalizaba el acto de muerte, transformándolo en un mero objeto de estudio bajo el ojo experto de alguien acostumbrado a tales escenas, dejando a Caleb con una sensación helada de ser también él analizado. Caleb, desde su posición elevada, sentía cada segundo como un cuchillo retorciéndose en sus entrañas, la garganta reseca, el sabor metálico del miedo persistiendo en su boca, sus ojos fijos en el forastero, buscando cualquier indicio, cualquier señal en sus gestos contenidos que pudiera revelar si el hombre era un agente de la ley, un vengador o un simple testigo incómodo cuyo silencio tendría un precio incalculable, una pieza más en el intrincado ajedrez que el destino le había tendido. La oscuridad comenzando a tragar los últimos destellos dorados del sol, pintando las sombras de un índigo profundo y amenazante, envolviendo el rancho en un manto de misterio, dejando a Caleb con la amarga certeza de que el forastero no solo veía el cuerpo, sino que estaba desenterrando los oscuros cimientos de su propia alma atormentada. Al cabo de lo que parecieron horas, pero no fueron más que unos pocos minutos tensos, el forastero se puso de pie con una calma desconcertante, sacudiendo apenas un poco de polvo de sus rodillas, con un gesto casi imperceptible. Sus ojos, antes concentrados en la fría evidencia de la muerte, se alzaron para encontrarse con los de Caleb. Un encuentro cargado de una intimidad indeseada, una conexión silenciosa y opresiva que trascendía las meras palabras y que lo atravesaba hasta la médula. La mirada del extraño era un pozo insondable, sin juicio explícito, pero con una comprensión tácita de la tragedia que se había desplegado, una lectura de la desesperación de Caleb que le heló la sangre, haciéndole sentir expuesto, vulnerable, como si su alma estuviera desnuda bajo el escrutinio de un halcón,
incapaz de esconderse de esa penetrante percepción. Un grito lejano de un ave nocturna rompió el hilo tenso del silencio, y la mujer en el suelo, apenas un suspiro, se removió con un leve quejido de dolor, atrayendo brevemente la atención del forastero, quien, sin embargo, regresó a Caleb con una media sonrisa, casi un tic nervioso en la comisura de sus labios, una burla apenas perceptible que insinuaba un conocimiento profundo, una certeza de que la situación no había terminado, sino que apenas estaba comenzando a desentrañarse, y que la libertad que Caleb había buscado era una quimera lejana, inalcanzable, dejando un regusto amargo en su boca y la premonición de una tormenta inminente bajo el cielo púrpura del crepúsculo. La mirada del extraño, antes burlesca, se endureció en una frialdad calculadora, cada arruga alrededor de sus ojos profundos acentuando una astucia ancestral, una sabiduría de las malas sendas y los destinos torcidos. Con un movimiento apenas perceptible, el forastero se llevó una mano al ala de su sombrero, un gesto que pudo ser saludo o amenaza, dejando a Caleb en el limbo tortuoso de la incertidumbre, el aire ya denso con el olor a tierra reseca y el dulzón rastro de la sangre que se secaba en el suelo, se hizo más pesado, casi asfixiante, oprimiendo el pecho de Caleb como una prensa invisible. Sus propios sentidos, agudizados por el peligro, registraban el crujido distante de una rama seca bajo una brisa errante y el tenue lamento de la mujer que aún yacía cerca, una sinfonía de desolación que taladraba su alma. Caleb apretó la mandíbula, sus nudillos blanqueados alrededor del mango de su revólver, una resistencia muda y desesperada ante la abrumadora presencia del desconocido, quien, con una calma espeluznante, parecía absorber la esencia misma de su miedo y su culpa, sin prisa, como un buitre observando su presa moribunda bajo el sol menguante. El extraño finalmente rompió el silencio, su voz un susurro ronco que parecía más una extensión del viento seco que una expresión humana, cargada con el peso de innumerables atardeceres y tragedias olvidadas. Un mal día para un hombre de Dios, siseó el forastero, sus palabras apenas inteligibles por el viento que se levantaba, pero con una claridad escalofriante que resonó en el pecho de Caleb. La frase, carente de cualquier condena moral explícita, llevaba implícito un juicio más profundo, la tácita comprensión de que el destino, a veces, se tejía con hilos de sangre y polvo, y que Caleb ahora era parte inextricable de ese tapiz sombrío. Un escalofrío helado recorrió la espalda de Caleb, a pesar del aire aún cálido del desierto, y sus dedos se crisparon inconscientemente alrededor de la empuñadura de su arma, un reflejo inútil ante la sensación de que ya no había escapatoria. El sol, casi oculto, arrojaba largas sombras danzantes que parecían envolverlos en un abrazo macabro, y el cielo se teñía de violetas y naranjas intensos, un telón de fondo glorioso para el drama silencioso que se desarrollaba. El extraño dio un paso al frente, lento y deliberado, sus botas levantando una pequeña bocanada de polvo, un gesto que, sin mediar más palabras, exigía una respuesta, un reconocimiento de su presencia ineludible, obligando a Caleb a enfrentarse no solo a él, sino a la fría realidad de su propia acción, y al inminente ajuste de cuentas que se cernía como la noche que avanzaba. Un sudor frío perlaba la frente de Caleb, a pesar del aire que comenzaba a picar con el descenso de la temperatura, mientras los últimos vestigios del sol pintaban el horizonte de un carmesí sangriento que no hacía más que acentuar la lúgubre atmósfera de aquel rancho solitario. La figura del forastero, recortada contra el ocaso, parecía crecer en estatura, una sombra impenetrable que absorbía la poca luz que quedaba, y sus ojos, aún invisibles bajo el ala del sombrero, irradiaban una fijeza que taladraba la conciencia de Caleb, obligándolo a confrontar la crudeza de su acto. El silencio que se había instalado entre ellos era denso y opresivo, cargado con el peso de la muerte y la inminencia de una verdad que se negaba a permanecer enterrada, un mutismo más elocuente que cualquier palabra, que retorcía las entrañas de Caleb hasta el punto de sentir un nudo amargo en la garganta. Su mano, instintivamente,
se aferró aún más a la culata fría de su revólver, sintiendo la rugosidad de la madera y el frío metal contra la palma. Una promesa de violencia dormida que apenas servía para aplacar. La punzada de desesperación que le subía por la espina dorsal, la sensación ineludible de que había cruzado un umbral del que no había retorno. El aroma a polvo húmedo y a sangre reciente, una mezcla metálica y terrosa, flotaba en el aire, recordándole constantemente el precipicio en el que se encontraba, mientras el gemido distante de un coyote parecía aullar su propio epitafio en la vasta e indiferente soledad del desdesierto. El forastero, con una lentitud exasperante que parecía querer estirar cada segundo hasta la eternidad, alzó una mano que sostenía un pequeño objeto, una vieja medalla religiosa de plata que brilló débilmente bajo la moribunda luz, y su voz, profunda y resonante como el eco de una campana lejana, rompió el manto de silencio con una pregunta que se clavó en el pecho de Caleb como una estaca helada. ¿Sabes lo que significa perderlo todo, Caleb? Perder no solo lo que tienes, sino lo que eras, lo que creías ser. La pregunta, más que una búsqueda de información, era una declaración velada, una amenaza implícita que sugería una conexión más profunda con el rancho y sus tragedias de lo que Caleb había podido siquiera imaginar, un lazo invisible que unía al extraño con el hombre que yacía muerto y con la mujer que había sido liberada a costa de una vida. El estómago de Caleb se encogió. Una mezcla de terror y una punzada de ira se abrieron paso a través de la anestesia del shock, y sus ojos se clavaron en la medalla, reconociendo quizás en su brillo una historia ajena que ahora se entrelazaba irrevocablemente con la suya, un destino compartido que comenzaba a tejerse bajo el cielo estrellado que poco se hacía visible. La brisa nocturna, que hasta entonces había sido un leve suspiro, se intensificó, silbando entre las tablas del porche, un lamento fantasmal que parecía advertirle a Caleb de la espiral de fatalidad que acababa de desatar, una fuerza imparable que lo arrastraría más allá de sus peores pesadillas. El aliento, helado de la pregunta del extraño, perforó la coraza de apatía que Caleb había construido con años de soledad y pólvora, desmoronando las paredes de su cauteloso silencio. Un nudo de bilis amarga le subió por la garganta, mezclándose con el sabor a óxido y polvo que ya lo acompañaba, mientras sus ojos se estrechaban, tratando de descifrar la sombra oculta tras la mirada impávida de aquel hombre que se atrevía a hurgar en sus heridas más profundas. La medalla, que ahora parecía brillar con una luz propia en la oscuridad incipiente, danzó en su visión periférica, un punto de ancla en la tormenta de confusión que empezaba a arremolinarse en su mente, anclándose a una historia que de pronto se sentía dolorosamente suya. ¿Quién era este hombre? Que conocía no solo el lenguaje del despojo y la pérdida, sino también la íntima arquitectura de su propio infierno personal, aquel pozo de remordimientos que intentaba mantener sellado. La brisa, que hasta ese instante había sido un mero suspiro, se transformó en un vendaval furioso, levantando espirales de arena que chicoteaban sus rostros, un eco salvaje y ominoso de la tormenta interna que comenzaba a gestarse en lo más profundo de su ser. Caleb sintió el instinto primario de la huida, de esfumarse una vez más en la vastedad del desierto, pero sus pies permanecieron clavados a la tierra reseca, como raíces viejas y nudosas, prisioneras del peso inmutable de sus decisiones. La verdad, o al menos un fragmento doloroso de ella, parecía a punto de desvelarse, arrastrándolo a un abismo del que creyó haber escapado, recordándole con cada ráfaga de viento la omnipresente fragilidad de su precaria libertad. El extraño dio un paso al frente, la medalla tintineando suavemente en su mano, como una campana lejana que llamaba a la verdad desde el fondo de un pozo olvidado. «Yo también perdí a alguien aquí, Caleb», dijo, su voz ahora despojada de su enigmática dureza, revelando un tono grave y cansado que resonó en el aire nocturno. «Alguien que este rancho devoró lentamente, mucho antes de que este hombre yaciera muerto en el polvo. Esa medalla pertenecía a mi hermana. Él la ultrajó, la humilló y la destruyó
como ha hecho con tantas otras vidas en esta árida región, y al final, consigo mismo. Sus ojos se fijaron en los de Caleb, no con reproche o sed de venganza, sino con una comprensión gélida, un reconocimiento silencioso del abismo que ambos habían mirado, cada uno a su manera. Tú no buscaste esto, pero lo encontraste. La libertad, Caleb, no es la ausencia de sangre o de culpa, es el peso de las decisiones que tomas después de que la pólvora se asienta y el eco del disparo se disipa. Ahora te pregunto, ¿qué harás con esta nueva carga que te ha sido impuesta? ¿Dejarás que te consuma hasta convertirte en polvo, o la convertirás en algo diferente, en una promesa o en un camino? El viento, como si hubiera escuchado la confesión y la pregunta existencial, amainó de repente, dejando tras de sí un silencio denso y cargado de una solemnidad casi religiosa. Caleb sintió el peso de sus hombros relajarse un poco, no porque la culpa hubiese desaparecido por arte de magia, sino porque ya no estaba solo en ella. El extraño no era un juez, sino un espejo, un recordatorio de que algunos destinos, por más solitarios que parecieran, estaban irrevocablemente entrelazados con hilos invisibles de tragedia y esperanza.